700 grammi mul kohupiima. Siin on mul 1 detsiliiter piima. Siin on 1 detsiliiter hapukoort. Siin on 1 teelusetäis vanillisuukrut. Tavalist suukrut on 150 grammi. 1 detsiliiter on rosinaid. 4 muna. Näpu otsaga võtan siit soola. Manna on siin 1 detsiliiter. Ma kallan selle piima siia manna sisse, et ta saaks hakata punduma. Kahvel tuli küll, aga mis vahesega? Ma natuke segan, et ta saaks punduma. No näete, siin ta hakkab ilusti punduma. Nii. Siis on vaja rosinat oma pesta. Siin on keemia sees. See keemia läheb maha. Ma kallan ära. Nii, ma nüüd peasid, ma olen lauma peale, et ära joonsta neid. Nüüd on vaja võtta mul selle kausse, et vaja mul. Kaks kaussi ja mulle meeldib noaga muna lahti lüüa. Sellepärast, et nüüd ma pean siis lööma munad lahti. Nii, see pundub, need on pestud. Ma pean munad lahti lööma, eraldama muna valget ja muna kollased. Ei võtan kollase siia. Nii. Nii, kuna ma neid vahustan ära. Siia panen näpu otsaga soola sisse, kui ma vahustan munavalged. Siia panen kohupiima segamisnõusse. Kahvli kaenda pikali natukene teda väiksemaks. Ja siis ma panen siia juurde suhkru. Vanillisuhkru, hapukoore ja siis see manna. Manna on ka mingil mool pundunud juba. See ka siia sisse. Ja kallame selle sisse siia. Nii. Kinni. Selle ma võtan siit ära, eraldi kaussi panen siia kaussi sisse, nii. Ja nüüd ma võtan masinast siit välja. Siia ma panen sisse rosinad. Ja see kanda ühtlaseks. Nii, ja nüüd ma võtan seda, siit ma võtan nüüd lusikaga seda vahtu. Ja segan selle nüüd alt üles, nüüd rahulikult niimoodi. Ilmselt saan kolmes jaos seda teha. Peasid selle munavalge struktuuri ära ei riku. Alt üles niimoodi, rahulikult. Nii, ma vaatan, et vist see ongi kõik korraga. Vähendan selle muna vahustatud valge selle kreemiga ühtluseks, massiks. No, üldiselt on ilus. Vispit enam vaja ei lähe.
võtan sellise koogivormi. See koogivormi põhja võiks panna. Muidugi küpsetuspaberi võib ka ilusti nagu võiga kokku määrida. No aga ma võtan siit üleliigse lõikan ära. Mulle meeldi, kui ta siin köllerdab. Nii, natuke viisakab. Natukene riik annab mulle raha, mul on võid olemas. Ega ma ostan siis, kui on kampaania ja natuke odavamalt. Ja ma võtan selle vormi nüüd uuesti lahti. Ma määrin siit selle paperi ka määrin igatus võiga ära. Nüüd öeldakse ka võiga putru ära riku ja siis paper läheb ainult paremaks. Ta ei hakka mul siin põhja külge kinni. Nii. Ja selle külge ka siit seest. Ka võiga kokku. Siis võib muidugi mannaga. Mannaga võib võiga teha ja siis mannaga siputada mannat peale. Nii, ja selle panen nüüd siia peale. Nii, ja tõmbad klambri kinni. Ongi kinni. Näete, korras. Ja nüüd ma kallan selle siia vormi sisse. Ma ei tea palju see, kas see mahub kõik ära. Ma usun, et mahub. Ma teen seda esimest korda jälle, nagu ikka. Nii. No võt. Ja nüüd ma võin natuke teda natukene laiemaks ka ajada. Või äkki saab mis niimoodi, et saab raputada siia. Ematada teda natukene, mis niimoodi saab ka. No. Ongi ühtlane. Ja nüüd peaks siis ahju panema. Nüüd peab see andma 180 graadi ja 40 kuni 45 minutit. Fritüür ring õhuga. Ma keeran ta nii pidist, te näete, mis ta on siin. See tahab samuti elektrit saada. Ma esimest korda teen sellega ja siit kaan tuleb siit maha. Näed, laud jääb väikseks. Aga saame hakkama. Siin on põhjas rist. Selle resti peale ma tõstan selle 24-se vormi. See ring õhk hakkab siit käima alt küpsetama ja pealt. Ja siin ei olegi muud. Panen selle kaane peale. Seni kui käepide on püsti, seni kaua ta ei tööta. 180 graadi. Temperatuur on siit. Selles koha peal. Ja aja ma panen siis 40 minutit. 40 minutit on siia. No paneb rohkem. 45 oldi. Oba. Ja läks lahti. Ma näen siit ka, kuidas ta küpseb.